No, banda, acabo de ver una correteada de un animal. Que alguien me diga qué animal es este. Miren, está raro, me lo encontré. Yo pensé que era un pato. Quieto, puto, no me estés picoteando. ¡Ah! ¡Me picó! ¡Hijo de tu pinche madre! ¡No! ¡Mira, me está picando, banda! ¡Ah! ¡Culero! ¡Ah! ¡Puto! ¡Suéltame a la verga! ¡Ah!